Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ Шупашкарта тимӗр-бетон хатӗрӗсем кӑларакан завод никӗсне хыврӗҫ. Пӑр керменӗнчи хӗллехи тата ҫуллахи спартакиада ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Элӗксен ӗмӗчӗ ҫак кунсенче пурнӑҫланчӗ. Унта юсав хыҫҫӑн ача сачӗ уҫӑлчӗ. Республикӑри предприятисен производство хӑвачӗ ӳсет. Паян Ҫӗнӗ Шупашкарта тимӗр-бетон хатӗрӗсем кӑларакан завод никӗсне капсула хыврӗҫ. Чӑваш Ен экономикӑшӑн паллӑ пулӑма Чӑваш Республикин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Шупашкарти ҫурт-йӗр тӑвакан комбинат пӗрлешӳ тимӗр-бетон хатӗрӗсем кӑларакан завод строительство ӗҫне пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Монохулара лартакан предприяти никӗсне капсула хывнӑ хыҫҫӑн хӑнасем строительство ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ятарлӑ инвестици программи пӗр миллиард тенке кайса ларнӑ. Предприяти тавар производствин калӑпӑшӗпе пахалӑхне тимлӗх уйӑрни куҫкӗрет. Завод Финлянди ҫӗршывӗнчен ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килнӗ ӗнтӗ. Унпа стена панелӗ туса кӑларӗҫ. Предприятие 2016 ҫулӑн иккӗмӗш кварталӗнче хута яма палӑртнӑ. Тимӗр-бетон хатӗрсемпе усӑ курса ҫулталӑкра 140 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тума пулӗ. Производство хута кайсан 700 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленет. Паянхи куна кунта ӗҫлекен ҫынсемпе калаҫрӑм та, вӗсем калаҫҫӗ, малтан тесе Мускава ӗҫлеме ҫӳресе теҫҫӗ. Паян пӗр 15, 17 ҫамрӑк каялла таврӑннӑ, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлеҫҫӗ ҫак строительнӑй индустри ӗҫӗнче. Эпӗ уншӑн тата хытӑрах савӑнтӑм. Мӗншӗн тесессӗн тепӗр чухне эп итлетӗп, калаҫҫӗ вот упӑшкасем Мускавна каяҫҫӗ ҫук тесе. Ӗҫ паянхи куна пур, ку стройка пуҫланнӑҫемӗн тата ҫӗршер ӗҫ вырӑнӗ пирӗн паянхи куна пулса тӑрать. Кунта лайӑх ӗнтӗ, мӗншӗн кунта ӗҫлетпӗр те, кунтах укҫине параҫҫӗ. Кунтах ирхине килен те, каҫхине килте ӗҫлен, ҫемье-япала, выльӑх-чӗрлӗхсем пуҫтарма пулать. Вот умма кӑларас, умма кӑларма. Хальччен Мускавра ӗҫленӗ, муммине кӑларайман, уттине ҫӑлайман, типтейман, веҫ арӑм, арӑмсен, мӑшӑрсен ӗнси ҫинче ларнӑ пек пулнӑ. Ачисем мӗнле ӳсни те курман. Ачисем те, ачисем те ӳссе тухсан ҫавӑн пекех пӑхса юлайман. Малалла делегаци клинкерлӑ плиткӑсем туса кӑларакан завода ҫул тытрӗ. Вӑл Раҫҫейри пӗрремӗш предприяти шутланать. Малалла кунта пӗренесем, кирпӗч тата монолит каркасне туса кӑларма пуҫлӗҫ. Асӑннӑ инвестици проекчӗсене пурнӑҫлани бюджета кӗрекен укҫа-тенке ӳстерме тата ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме пулӑшать. Михаил Игнатьев тавар пахалӑхӗпе производство йӗркине хакланӑ хыҫҫӑн предприятире ӗҫлекенсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Республикӑра пурӑнакансене ытларах вӗренӳ, ҫул-йӗр ыйтӑвӗсем кӑсӑклантарчӗҫ. Михаил Игнатьев предприятире ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене пӑхса тухма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Ҫӗмӗрлере пулчӗ. Ҫӗмӗрлери автомобиль фургонӗсем кӑларакан завод пӗрремӗш ҫур ҫулта ҫеҫ 315 миллион тенкӗ тупӑш илнӗ. Ку пӗлтӗрхинчен 32% ытларах. Ӗҫ укҫи те ӳснӗ, вӑтам шалу 32 пин тенкӗпе танлашнӑ. Шалти ӗҫсен министерствипе хӳтӗлев тытӑмӗ 2020-мӗш ҫулчченех саккассемпе тивӗҫтернӗ. Ҫӗмӗрлере ятарлӑ автомобильсем кӑларакан завод та ытларах ҫар тытӑмӗ валли ӗҫлет. Кунта хирти оборудование юсама пулӑшакан техника, Хӑвӑрт ҫӗкленекен чатӑрсем, медицина пулӑшӑвӗ тата эвакуаци валли усӑ куракан контейнерсем кӑлараҫҫӗ. Предприятире ӗҫлекенсене шалу та, ӗҫ условийӗсем те тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫапах та хулара пурӑнакансене коммуналлӑ ыйтусем ҫивӗч пулни канӑҫ памасть. Михаил Игнатьев чи малтанах управляющи компанисен ӗҫне тӗрӗслесе тӑма сӗнчӗ. Кун пек право кашнинех пур. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене уйрӑммӑн хутса ӑшӑтма май пур-тӑк ҫак ӗҫе пурнӑҫламалла. Хула администрацине нумаях пулмасть ертсе пыма пуҫланӑ Александр Зиновьев пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗрпӳ хулин опычӗпе паллашнӑ, ҫавӑнпа та часах ҫак ӗҫе пуҫӑнӗҫ. Пухӑннисене республикӑри пӗтӗмӗшле лару-тӑру та кӑсӑклантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пулнӑ май Михаил Игнатьев ял хуҫалӑх ҫӗрӗн кашни лаптӑкне сухаласа акма шантарнӑччӗ. Пурнӑҫа кӗртме май килет-и? Михаил Игнатьев паян 30 пин гектар ҫӗр сухаланманнине пӗлтерчӗ. Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Комсомольски, Елчӗк, Шупашкар районӗсенче кун пек лаптӑксем юлман. Ҫитес ҫул ытти муниципалитетсенче те ыйту татӑлӗ. Тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май Михаил Игнатьев малашне те ҫивӗч ыйтусене хускатма сӗнчӗ. Вӗсене влаҫпа халӑхӑн пӗрле татса памалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ пулӗ. Кун пирки Михаил Игнатьев сӗнӗвӗпе министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттернӗ ларура йышӑну тунӑ. Кирек мӗнле профессире ӗҫлесен те ӑнӑҫу патне ҫитме пулать. Ҫак шухӑша ҫамрӑксем патне ҫитермелле, тенӗ Михаил Игнатьев. Ҫакӑн пирки Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Республикин полномочиллӗ представителӗ Леонид Волков акӑ мӗн шутлать. Ман шутпа вӑл хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен яланхи вӑхӑтрах вот кам тар тӑкса ҫанӑ тавӑрса ӗҫленӗ, ҫавсем апат ҫинӗ. Ҫавӑнпа та хальхи пурнӑҫра ӗнтӗ кам ӗҫлет, кам ҫине тӑрса ӗҫлет, ҫанӑ тавӑрса ӗҫлет, кам чунне парса ӗҫлет, вот ҫавсем, ман шутпа, пӗрмӗш вырӑнта пулмалла. Вӑл рабочий-и вӑл, водитель-и вӑл, учитель-и вӑл, врач-и вӑл. Вот кам вот халӑха, обществӑна усӑ курать, усӑ парать, ҫавсем, ман шутпа, пӗрремӗш вырӑнта тӑмалла. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗн должноҫне Константин Никитин йышӑннӑ. Хушӑва паян авӑн уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Константин Никитин 1959 ҫулта ҫуралнӑ. Хусанти Куйбышев ячӗллӗ финанспа экономика институтӗнче экономист профессине алла илнӗ. Патшалӑх службине ӗҫлеме вырнаҫиччен слесарьте, заводра бухгалтерта тӑрӑшнӑ. 1980-мӗш, 2010-мӗш ҫулсенче Вӑрмар районӗн райпо председателӗнче вӑй хунӑ. Юлашки ҫулсене Вӑрмар районӗн администраци пуҫлӑхӗ пулса ӗҫленӗ. Паян ачасене мӗнле вӗрентнине кура ыран мӗнле пурӑнассине палӑртатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн республикӑра ҫак тытӑма уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Юлашки 5 ҫулта Чӑваш Енри 38 ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫал ҫеҫ тепӗр ҫиччӗшӗ хута каймалла. Ӗлӗксен ӗмӗчӗ те ҫак кунсенче пурнӑҫланчӗ. Асамат кӗперӗ ача сачӗ юсав хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Ураскилт ялӗнчи ача пахчине 1987 ҫулта тунӑ. Анчах 90-мӗш ҫулсенче вӑл хупӑннӑ. Пӗр вӑхӑт кунта кану лагерӗ те пулнӑ. Юлашки ҫулсенче ачасен йышӗ пысӑкланнӑран ӑна тепӗр хут уҫма тӗллев лартнӑ. Паянхи кун пирӗншӗн питӗ пысӑк уяв. Хамӑр ялта садик уҫӑлчӗ. Ҫак садике сакӑр ялтан ачасем ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Тахҫанах кӗтнӗ ӗмӗт пурин те пурнӑҫланчӗ. Садика кайма пуҫланӑ ачасем ҫакӑнта пӗтӗм та анлӑ енлӗ аталанса пирӗн пата лайӑх хатӗрленнӗ ачасем пырса шкулта вӗренӳ ӳсӗмӗ малалла ӳсессе эпир шанатпӑр. Садик ачасемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те чӑннипех те пысӑк савӑнӑҫ. Кунта гимнастика тата музыка занятийӗсем ирттермелли зал, медицина уйрӑмӗ, апат-ҫимӗҫ блокӗ, ҫывӑрмалли пӳлӗмсем тата ачасене кирлӗ ытти пӳлӗмсем пур. Сӗтел-пукан, тӗрлӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Пысӑк ҫемьерен ман пилӗк ача. Пилӗк ачаран паян эпӗ кунта аслӑ ывӑлӑн мӑнукне, хӗрне илсе килтӗм, ӗнтӗ пӗрремӗш мӑнука. И ҫак садике уҫнӑшӑн эпир чун-чӗрене хӗпӗртетпӗр. Асамат кӗперӗ 40 ачана йышӑнма пултарать. Вӗсене виҫӗ ушкӑна пайлӗҫ. Ҫулталӑк ҫурри тултарнисене пурне те вырӑнпа тивӗҫтерӗҫ. Эпӗ ку кӳршӗ, ой, юнашар пӳртрен ҫитӗнсе ӳснӗ ӗнтӗ. Ачаранах ку садикра ҫӳренӗ пӗчӗккӗ чухне. Халь ачана та полтора ҫитсессӗн рапор пултӗпӗр ӗнтӗ хулана кайиччен. Ҫак садик уҫӑлни пире пурне те питӗ савӑнтарать. Эпир пурте кӑмӑллӑ. Пире хамӑрӑн кунта ҫӳрес килсе кайрӗ. Килӗшет. Ачасене те питӗ лайӑх пулмалла тесе шутлатпӑр. Строительсем 10 уйӑхра ҫурта тӗпрен ҫӗнетнӗ. Туллинчен сайдингпа витнӗ. Ҫурт ҫивиттине, урайне улӑштарнӑ, стенасене сӑрланӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама тӗрлӗ бюджетран 26 ытла миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Уйрӑмри ҫитменлӗхсене пӗтерессине тӗпе хурса пӗлӳ паракан 137 ача сачӗнче пысӑк уяв. Унта Ачалӑх утравӗ ятлӑ кану вырӑнӗ уҫӑлнӑ. Тӗплӗнрех малалла. Хула администрацийӗ ирттерекен «Шупашкар хӑтлӑ хула» проект малалла пырать. Халӗ 137-мӗш ача пахчин таврашӗнче те кӑмӑл туличчен канма пулать. Пӗчӗк артистсем пултарулӑхне сцена ҫинче туптаҫҫӗ. Сӑрлама тата вулама юратакансем валли уйрӑм лаптӑк уйӑрнӑ. Театр станцире ачасем тӗрлӗ пуканесене выляттарма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех ачасен тавракурӑмне аталантарма пулӑшать. Эпӗ ӗнтӗ хамӑн хӗрӗме кунта илсе ҫӳретӗп. Питӗ килӗшет пире ку садикре. Иккӗмӗш ҫул ҫӳретпӗр. Питӗ лайӑх воспитательсем, ачана питӗ килӗшет. Ҫак мероприяти питӗ хаваслӑ ӗнтӗ иртет. Ачасене питӗ килӗшет. Ним ытти участоксене чупмасӑр кунта чупма юратаҫҫӗ. Халь питӗ ачасене интереслӗ, хитре. Кану вырӑнӗ ача садне ҫӳрекенсемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ валли кӑна мар, юнашар ҫуртсенче пурӑнакансем валли те уҫӑ. Проект тин ҫеҫ пурнӑҫа кӗнӗ пулин те хулара пурӑнакансем ӑна кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ. Асӑннӑ проекта пурнӑҫа кӗртме хыснаран 500 пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Иванова, Олег Якимов. Ку таранччен амӑш капитал укҫине виҫӗ тӗллевпе усӑ курма май пулнӑ. Ӑна анлӑлатма палӑртнӑ. Ун ҫинчен Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющийӗ Роза Кондратьева каласа пачӗ. Халь ҫывӑх вӑхӑтра Раҫҫей правительстви хӑйӗн ларӑвӗнче ҫак амӑш капитал укҫине инвалид ачасен пурнӑҫ условийӗсене кӑшт ҫӑмӑллатас енӗпе яма ирӗк парасси ҫинчен пӑхса тухнӑ. Ку ӗнтӗ патшалӑх ку таранччен инвалид ачасене реабилитаци енӗпе пулӑшмалли, медицина енӗпе пулӑшмалли ҫав йӗркесем сыхланса юлаҫҫӗ. Ҫак ӗнтӗ вӑл килти условисене лайӑхлатасси, пӳртре пандус туса, ҫуртра пандус туса е тӗрлӗрен функционаллӑ кроватьсем, массаж тумалли сӗтелсем, уйрӑм креслосем, может быть, инвалидсене усӑ курмалли, суккӑр ачасене усӑ курмалли, Брайль алфавичӗсем, мӗнӗсем усӑ курмаллисене шутлатпӑр ӗнтӗ эпир. Ну, закон йӗрки килсессӗн ӑна ӗнтӗ тӗплӗн ҫырса параҫҫӗ. Паллах, ӑнланмалла, ку ӗнтӗ пулӑшу пулать ҫак, ҫак пек ҫемьесене те. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ пире, конечно, эпир палӑртман-ха, миҫе ҫемье ҫак условипе усӑ курма пултарассине пирӗн республикӑра. Чӑваш кӗнеке издательстви юлашки ҫулсенче тӗрлӗ шайри куравсене час-часах хутшӑнать. Нумаях пулмасть Мускавра халӑх хуҫалӑх ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче ҫӗршывсем хушшинчи кӗнеке ярмӑркки иртнӗ. Чӑваш ҫыравҫӑсемпе сӑвӑҫсен кӗнекисене унта пысӑк хак панӑ. Литература ҫулталӑкне халалланӑ кӗнеке куравне 30 ҫӗршывран 400 издательство ӗҫченӗсем килнӗ. Пилӗк кун хушши ҫыру ӑстисем тӗрлӗ темӑллӑ кӗнекесемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш стенчӗ 140 кӗнекерен пулнӑ. Вӗсен йышӗнче юмахсем, вырӑсла-чӑвашла тухнӑ Нарспи поэма, Чӑваш Республикипе паллаштаракан историллӗ монографисем, Чӑваш патшалӑх символики ҫинчен калакан проектсем. Чӑваш кӗнеке издательствин ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ кӗнекесене курма чылай ентеш килнӗ. Унсӑр пуҫне хайлавсене туянма ытти регионтан та нумай хӑна пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра ытларах эпир ҫак «Из опыта народных мастеров» ҫак серипе эпир вырӑсла кӑлартӑмӑр темиҫе кӗнеке, ултӑ кӗнеке. Ҫак кӗнекесене пирӗн кашни выставкӑра хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та пирӗн краеведенипе, историпе ҫырнӑ кӗнекесем чылай пулчӗҫ. Паллах, ытларах чухне эпир илсе каятпӑр вырӑсла кӑларнӑ кӗнекесене. Ку хутӗнче эпир илсе кайрӑмӑр чӑвашла ҫырнӑ проза, поэзи. Вӗсене ыйтакансем чылай пулчӗҫ. Прозӑпа прозӑна та, унсӑр пуҫне поэзи, Айхин чӑвашла тухнӑ юлашки сборникне. Юлашки ҫулсенче чӑваш ҫыравҫисен чылай ӗҫӗсене Раҫҫейре кӑна мар, пӗтӗм тӗнчери кӗнеке куравӗсенче Сербире, Испанире, Германире, Францире пысӑк хак панӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Шупашкарти пӑр керменӗнче Раҫҫейри ачасен хӗллехи тата ҫуллахи спартакиада ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Вӗсем виҫӗ тапхӑрпа пынӑ. Нарспа пуш уйӑхӗсенче иртнӗ хӗллехи ҫиччӗмӗш спартакиадӑна Чӑваш Енрен ҫич спортсмен хутшӑннӑ. Вӗсем спортӑн виҫӗ тӗсӗнче вӑй виҫнӗ. Иккӗмӗш ача-пӑча спорт шкулӗн вӗренекенӗ Лана Прусакова слоум-стайлра ылтӑн, хайф-пайпра вара бронза медальсене тивӗҫнӗ. Ҫуллахи спартакиада ҫурла уйӑхӗн варринче вӗҫленчӗ. Унта пирӗн ултӑ вӗренекен спортӑн 11 тӗсӗнче вӑй виҫрӗ. Спортсменсем республикӑна вунӑ медаль илсе килчӗҫ. Наталия Агапова 41 килограмм таяканнисем хушшинче самбо спорт тӗсӗпе кӗмӗл медале тивӗҫрӗ. Ҫиччӗмӗш спартакиадӑра питӗ, питӗ йывӑр пулнӑ. Кайнӑ чухне ман травма урапа пулнӑ. Травмӑпа кӗрешнӗ. Кӗрешме, кӗрешме йывӑр пулнӑ. Мӗншӗн тесен питӗ йывӑр соперниксем пулнӑ. Кашни спортсменӑн хӑйӗн тренерӗ пур паллах. Наташӑна самбопа кӗрешме Лев Уливанов вӗрентет. Наташӑпа эпӗ виҫӗ ҫул, виҫӗ ҫул ытларах ӗҫлетӗп. Питӗ пултаруллӑ спортсменка. Виҫӗ раз уже Приволжский федеральный округ ҫӗнтерсе илчӗ. Икӗ ҫул аслӑраххисемпе те пӗрремӗш вырӑн йышӑнса Российӑра кӗрешрӗ Алексина кайса килтӗмӗр. Унта ҫиччӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ Российӑра. Маларах пиллӗкмӗш вырӑн первенство Российинче тоже йышӑнчӗ. Халӗ вара октябрьте. тоже первенство России 99-мӗш ҫул 2000 ҫулсемпе кӗрешмелле пулать. Ҫанталӑк хатӗрленӗпӗр. Вара вӑл отбор пулать первенство Европӑна. Вот ҫав соревнованисенче ҫӗнтерме шанатпӑр. Вӑй пур чух кӗреш, шӑл пур чух какай ҫи теҫҫӗ халӑхра. Ҫамрӑк спортсменсен ҫӗнтерӗвӗсем республикӑна ҫӳллӗ шая ҫӗкленме пулӑшаҫҫӗ. Ҫавна май вӗсене Чӑваш Республикин спорт министерствин Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Александр Петров. Ҫак самантра Шупашкарти оперӑпа балет театрӗнче 56-мӗш сезона уҫнӑ мероприяти иртет. Черетлӗ сезон Григорий Хирбю ҫырнӑ Нарспи оперӑпа пуҫланчӗ. Ӑна Чӑваш Енри Константин Иванов ҫулталӑкне халалласа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче черетлӗ акци. Авӑн уйӑхӗнче унта тӳлевсӗрех кӗме май пур. Билет вырӑнне артистсем валли чечек ҫыххисем йӑтса каймалла. Аса илтеретӗп, авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пӗрлехи суйлав кунӗ. Чӑваш Енре регион пуҫлӑхне, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен депутачӗсене суйлаҫҫӗ. Ҫакӑнпа та суйлав участокне пурин те ҫитме тӑрӑшмалла. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр.